Obrnya nugu tong hangke kisa norok sahar sabai o number o 9233479245 obroi kwmamani mia pungo bini bung priya balate borma para khwai Ramkrishnapur Panchayat bai khopjak mia pungo bo nog ni ongkhar thangmani tapur nogo hapayako nog ni borok rok khe bono koda kwma kha kharije thangka abai uansuk bo tongo khari thango bo hinmanja kwmai thango bo hinmanja karon confirm jako koda kwma kha naikhe kharije thangka aboni bagui je jaga nukha khe obroni nukha khe o number o call khlai saharnani bagui borok koi o kwthang jak kwthai jak obo saimnani bagui norok nugui tongkha khe bono call khai horjabai di bong nog ni borok no borok hingke to wana lainai lenglai tonglaikha wana jagui tonglaikha bo hai.